Ауаҩ қьиа, ауаҩ гәыраз, еснагь зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз ажурналист. Абасала, астолгьежь алахәылацәа дыргәаладыршәон Гарри Дбар. Иԥсы ахьынӡаҭаз Гарри Дорофеи-иԥа аԥсуа журналистика аҩаӡара аизырҳаразы иҟаиҵаз илагалақәа рацәан. Абри еиқәшәаз зегьы хықәкы хадас раԥхьаӡа иргыланы иҳамоу игәалашәара ирҿиаз, илиршаз аиҭаҳәара, ҳара ҳахәаԥшцәа, ҳзыӡырҩцәа, ҳаԥхьаҩцәа уи ҩаԥхьа рызнагара, изанааҭи иааӡареи, аԥсуа ԥсҭазаара ибзианы адырреи ирыбзоураны дызҿызаалак иус аҟны аихьӡара бзиақәа илиршеит. Аԥсны еицырдыруа ажурналист Гарри Дорофеи-иԥа Дбар диит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан анхаҩы иҭаацәараҿы. Иқыҭа гәакьаҿы ашкол даналга ашьҭахь, 1976 шықәсазы дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт афилологиатә факультет. Усҟантәи аамҭазы аҵараиурҭаҿы Гарри Дбар курск аҟны аҵара ицызҵоз Оҭар Лакрбеи иареи еиҩызцәахоит. Аинститут аҿы зхы-ҵызхыз реиҩызара ақәра ду амоуп. Сара сзы инасыԥ дуны исыԥхьаӡоит Гарик иеиԥш иҟаз, иҭынчыз уаҩы ҳахьеиҩызцәахаз, зны ишьцәак еиԥш ҳҟалеит убарҭ ашықәсқәа инадыркны. Сара зны-зынла иџьасшьало, зны-зынла уи сазхәыцлоит, ҟалашьас иамази абри, иара иуаҩышьала даара иҭынчыз уаҩын. Даара абас хрыжь-хрыжь ицәажәоз, имыццакуаз, ихәыцны ицәажәоз, абас иҟаз уаҩын. Сара иаҳа хәыҷык, абри иаҳа хәыҷык аццакра сылан, зны-зынла абри семоциақәа хәыҷык аԥыжәара аныргоз ыҟан, лассы-лассы амаҷ азыҳәан санеицралоз ыҟан. Абас ҟазшьала еиԥшымыз ауаа, аҷкәынцәа абас ҳахьеиҩызцәахаз, ҳахьеилибакааз, убри ҟалашьас ииуз ҳәа зны-зынла ианџьасшьало ыҟоуп. 1978 шықәсазы Гарри Дбари афилологиатә факультет аҿы аҵара ицызҵоз иҩызцәа Зураб Аргәыни Екатерина Бибиаԥҳаи иаадырԥшыз еихьӡарақәа ирыбзоураны ииаган Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь. Уаҟа аҵара ианҭаз ашықәсқәа шырхыргоз атәы лгәалалыршәон Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа. Иара ҟазшьала ҭынч-ҭынч иҟаз, зцәаныррақәа аазмырԥшуаз, аҟәыӷара, аҵаулара аазырԥшуаз ҷкәынан. Ҳара дҳалабжьон, Зураби сареи, ҳа дҳалабжьон, абри акы ҳахьыҟоу шәхашәмыршҭын, ақырҭцәа рыгәҭа ҳаҟоуп, ани Аԥсны шәхы шаашәырԥшуаз ус аарԥшра ауӡом, ара ичҳалатәуп, хәыҷык иаҩслатәуп ҳәа. Аудиториа ҳанааҩналалак, Озганибеи ҳәа ҳарҳәон, Озганаа ааит ҳәа ҳарҳәон, избан акәзар аԥсуаа зегьы Озганаа ҳәа ирышьҭан. Ҳара уи, ҳара ҳзыҳәан уи ихьӡын иаҳагьы. Қарҭ аҵара анхиркәша ашьҭахь, 22 шықәса зхыҵуаз Гарри Дбар аусура далагоит Аԥсуа радиоаҿы корреспондентс. Анаҩс 2005 шықәса инаркны редактор хадас аус иуан. Гарри Дорофеи-иԥа арадио анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аефир иазирхион адырраҭарақәа. Иара давторын «Ажәеиԥшьаа» зыхьӡыз аекологиатә проект. Убасгьы, иахьа уажәраанӡа аефир аҿы иҭыҵуа, ақыҭанхамҩа, анхацәа рыбзазара иадҳәалоу, зегьы еицырдыруа адырраҭара «Аӡыхь». Ипрофессионалтә ус аҿы иџьабаа ду азы Гарри Дбар ианашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара, убасгьы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахьӡала ҩынтә апремиа ианашьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ателехәаԥшреи арадиои аусзуҩцәа зегьы Гәдоуҭаҟа ианиарга, Гарри Дбар даанхеит Ешыра ақыҭан, уаҟа излаилшоз ала аԥсуа еибашьцәа дрыцхраауан. Астолгьежь аҿы иазгәарҭон, ажурналист еснагь иколлегацәа дшырзыҳаҵҳаҵоз, қәралагьы еиҵбыз иҽраҟараны дышрацәажәоз. Иахьа уажәраанӡагьы ргәаҟны иаанхоит уи илаз ауаҩреи ицыз аԥхарреи. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.